Kaselehlie maing ko, I men patohwan luke souleng koaros ong sapwellimatail program, Protestant Hour. I men patohwan kalelehki luke wet ong souleng koaros me patopato Guam, Saipan, Hawaii, oh nan wehin Amerika. Mwohn ei pahn patohwan doudoula, I men patohwan wia ei tungoal sakaradahn wahu ong Samatail Enihlap, pil wauneki erekiso kan, isonahnken kan, likend kan, nahnalek kan, nahnkeniei kan, sohpeidi koaros, nahnken koaros, kaunen pelien ohpis kan, FSM government, state government, municipal government, councilmen, wehi kan, lipidi kan. Sapwellimatail oaralap en rahnwet mahsanih koapworopwor. Ekei mwomwohdiso nan sampah kin wia kaudok en rahn sarawi kan, re kin tapihkihda wiepe ieu, re kin isikada kantehla, patohwan nan kapwat, pwonopwon ieu, elin kapwat ieu pahn pwilidi pohn tehpel ieu nan mwoahl. Kantehla limau kin kokouda. Kantehla pwukat kin isihsda ehu ehu rahn sarawi. Kantehla pahpwoat. Kantehla pwukat adaneki kantehlahn koapworopwor, kantehlahn popohl, kantehlahn meleilei, oh kantehlahn limpoak. Apwoat me patoh nan werenge adaneki Christ candle, kantehlahn Krais. E kin okohk rahn sarawi koaros a pahn isihsda. A kantehla pahpwoat me patehng, ehu kin isihs, apwoat kin isihsda ehu ehu rahn sarawi. Nan sapwellimatail kalender en mwomwohdiso, rahn kesempwal ieu rahnwet. Pwe ih me tapiada wadedohn pahr kapw en kalender en mwomwohdiso. A pahn rasehng Senweri 1. Ahpw e kesempwalsang Senweri 1. Pwe ih me ritingada mwekimwekid kan en doadoahk en mwomwohdiso. Rahnwet adaneki rahn sarawi keieu en Advent. So, riatail souleng kan kin mahsanih Adwento. Rahnwet e kesempwal mehlel, kitail pahn isikada kantehla nempe ieu, ih kantehlahn koapworopwor. Kitail souleng anahne momourki koapworopwor. Pak tohto kitail souleng kin diarada kahpwal en mour wet. Kahpwal pwukat pak tohto kitail sohla kin kak pelian de apwaliala. Ahpw atail koapworopwor me kin sewese emenemen kitail, kitail en kak pelian kahpwal pwukat. Koapworopwor me kin sewese kitail en kak wehwehki atail de sapwellimatail katoutou kan oh atail lokolok nan mouren ehuehu rahn akan. Koapworopwor me pil kin kihong kitail kakehlpatail oh kaweidohng kitail dahme mwahu. Koapworopwor pil kin kaweidohng kitail Krais, oh kitail pahn kak mihmi nan rotorot, ahpw pwehki Krais me marain, e ketikihdohng kitail marain. Ih me pein Sises ketin mahsanih, Ngehi me marain en sampah. Marain wet sohte wehwehki me e duwehte rasehng mehlel marain en dengki de lamp. Ih uhdahn poahsoan en wehwehn marain me Sises mahmahsanih, wehwehki duwen mour, wehwehki duwen momour oh wiewia. Koapworopwor me kin kakahda de kasalehda marain nan atail momour de rosohson en ehuehu rahn. Mahsen pwukat iei mahsen en Aiseia. Ih me I pahn patohwan wadek sang nan pwuken soukohp Aiseia, irelaud 9, iretikitik 2, e mahsanih: Aramas akan me weweid nan rotorot kilangehr marain lapalap ehu. Marain ehu dakadahr irail kan me kin mihmi nan sapwen soukoapworopwor. Marain en Kauno kin dakada ong irail me kin momour nan soukoapworopwor en mour wet. Koapworopwor kin kadakahda oh kasalehda marain nan rotorot de nan mour me sohte wehwe. Mahsen pwukat a kesempwal iei mahsen en soukohp Aiseia. Pohl pil kapwurehiong nan kisinlikou en mehn Rom kan, irelaud 15, irelaud 15, kupwurmahk, irelaud 15, iretikitik 13, Pohl mahsanih: Kitail pahn audaudki popohl meleilei pwehki koapworopwor me Kaun Sises Krais ketikihong kitail, kitail emenemen souleng. Sapwellimatail wasahn kaweid, Aiseia irelaud 9, iretikitik 2, iei mahsen en koapworopwor. Pwehki kahpwal laud me mehn Suhs kan poatopoato loale de mihmi loale ni ansouo, irail kalituhla pahn mehn Asiria. Duwehte irail mihla nan rotorot, sohla wehwehn mour mihmi rehrail. Eri soukohp Aiseia wiahda kokohp tohto me pid ketidohn seri Sises. Seri menet ketikihdo popohl, meleilei, limpoak oh koapworopwor. Eri ih me Aiseia mahmahsanihong aramas akan, irail mehn Israel kan: Kumwail koapworopwor, pwe Kauno pahn kasalehda kumwailla. Ansou me wehin Suhda mihmi pahn mehn Israel, irail rotorotala. Irail sohla wehwehki marain. Irail sohla wehwehki mour. Ahpw ih kaweid me soukohp Aiseia wiahiong irail, e mahsanih: Kumwail koapworopwor. Nan sapwellimatail seiloak en Krismas nan pahr wet, irairen rahn sarawi pahieu en Advent, kitail pahn kanengamah, kitail pahn kasikasik ni koapworopwor dahme Kauno padahk ong emenemen kitail souleng. Koapworopwor e inenen kesempwal, oh pahn kakaweid sapwellimatail roson de momour. Koapworopwor me kin kasalehda madamadau mwahu en aramas, dahme aramas emen kin kamehlele, oh dahme aramas emen kin kasikasik pwehn kak pweida. I pahn wadekada mahsen kesempwal kei sang President en wehin Czechoslovakia. Mehn wai kin mahsanih quote, I pahn quote, I pahn alasang mahsen me ohlo mahsanih. Ihte I kawehwehdi me mahsanih: Kaidehk ngehi aramas me ahneki madamadau mwahu, pwe I sohte wehwehki me soahng koaros pahn imwila mwahu. Pil kaidehk ngehi, oh I sohte kak koasoia me ngehi aramas me ahneki madamadau suwed, pwehki I sohte wehwehki me soahng koaros pahn imwila suwed. I sohte ahneki, ihte, kupwurmahk, e mahsanih, ihte, I anahne koapworopwor, I ahneki koapworopwor nan mohngiongi. Koapworopwor me I ahneki me kihong ie pepehm me ei mour oh ei doadoahk mie wehwe oh mie katepe. I sohte kak medemedewe me I pahn wia doadoahk ehu oh kasikasik me e pahn pweida ma sohte koapworopwor. I men kapwurehiong pwilih pwukat. I sohte kak medemedewe me I pahn wia doadoahk ehu oh kasikasik me e pahn pweida ma sohte koapworopwor. Uhdahn I pahn ahneki koapworopwor me e pahn pweida. Mehlel, ma kitail pahn karasehda dohng pein kitail, soahng koaros me kitail kin ketin wiewia, de patohwan wiewia nan mour wet rahn akan, e kak pweida ma kitail koapworopworki me e pahn pweida, doadoahk me kitail pahn wia. E pil pahn sohte pweida ma sohte koapworopwor. Ih kesempwal en mahsen pwukat sang president en Czechoslovakia. Mour me sohte katepe, de mour me sohte koapworopwor, e kin imwila sohte mwahu. E kin kasangat. E mahsanih, I kapinga Kauno pwehki koapworopwor wia kisakis ehu. Kisakis wet ih koapworopwor, kisakis lapalap ehu sang rehn Kauno. Koapworopwor kihong kitail wehwe, atail momour, de atail rosorosor. Koapworopwor me kin sewese kitail, pwehki atail kahpwal akan, koapworopwor me kin kawihdohng kitail, kitail en kak powehdi. Kitail solahr pahn masak mehkot, pwehki kitail ahnekier, de kitail pahn ahneki koapworopwor me soahng en kahpwal koaros kitail kak powehdi. Atail koapworopworki Kauno me pahn kihong kitail popohl, kihong kitail meleilei, kihong kitail limpoak. Rahnwet kitail pahn isikada kantehla nempe ehu, kantehlahn koapworopwor. I pahn patohwan kapakap. Oh Maing Samat Koht, se kapingkihong komwi sapwellimomwi kaweid me kin lellohng kiht rahn koaros. Komw ketin kupwur mahkki pahn pak tohto me se sohte kin kak kapwaiada, pwehki at sohte tungoalenki koapworopwor. Komw ketikihdohng kiht koapworopwor pwe sen kak uhda pohn pai tengeteng, oh sen kak wehwehki momour me koapworopwor me pahn kihong kiht kehlail, kommwad en powehdi kahpwal akan. Ih met me I patohwan weliandi kiht koaros oh sakasakarkihda ni lelohng kapai en at Kaun oh at Sounkomour, komwi Sises Krais. Amen. I pil men patohwan luke souleng koaros ong Rahn Sarawi kohkohdo en iang patehng sapwellimatail program Protestant Hour. Kitail pahn ketieng nan oaralap akan me koasoandiong Rahn Sarawi pahieu en Adwento. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie.